Шыв тумламӗ ҫине тимлӗ пӑхсан тинӗс курма пулать. Пӗр ҫын пурнӑҫне тишкерсе тухсассӑн тӗнче курма пулать, тет Анатолий Кипеч. Хӑйӗн ҫӗнӗ кӗнекинче автор хӑй пурнӑҫне, ачалӑхне, тӗп ӳсӗмне, ватлӑхне кӑтартса панӑ. Паян кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче кӗнекен хӑтлавӗ иртрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи, поэт, вӗрентекен. Ун пултарулӑхӗ нумай енлӗ. Общество ӗҫченӗ, ӑсталӑх ӗҫӗсен авторӗ, сӑвӑсемпе юрӑсем шӑрҫалакан тата шӑрантаракан. Кӑҫал Анатолий Кипеч 80 ҫул тултарчӗ. Ҫавра ҫулӗ тӗлне хӑй пултарулӑхне кӑмӑллакансене икӗ ҫӗнӗ кӗнекепе савӑнтарчӗ. Юлашки ҫыру тата Кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче. Иккӗмӗш кӗнекине вӑл икӗ ҫул ҫырнӑ. 700 ытла страницӑна пухӑнса кайнӑ роман-хроника «Ман ӗмӗр тӗкӗрӗ» тет автор. Йывӑр пурнӑҫ ҫинчен ҫӑмӑллӑн каласа пани. Ҫын пурнӑҫӗнчи мӗнле утса тухнине асӑрхаса пырать те вара мӗн пулса иртнине уҫса парать, хӑй мӗн курнине, мӗнле хак панине, мӗнле тӳснине ҫавсене кӑтартса пама тӑрӑшнӑ ӗнтӗ ҫак кӗнекере. Кунта философи енчен те, политика енчен те, мораль тӗлӗшӗнчен те, искусство енчен те, эстетика енчен те, этика енчен те эп мӗнле ӑнланнӑ ҫав шухӑшсене кӑтартса пама тӑрӑшнӑ ҫӑмӑлрах чӗлхепеле. Вот пӑртак кӑткӑс ыйтусем ҫине ҫӑмӑл чӗлхепе хуравлама тӑрӑшнӑ ҫак кӗнекере. Ача чухнехи самантсене чул ҫине ҫырнӑ, ватлӑхри самантсене юр ҫине теҫҫӗ халӑхра. Анатолий Кипеч вара хӑй мӗн курнине, пӗлнине ятарлӑ кӗнеке туса кӑларнӑ. Хӑйӗн аса илӗвӗсене яланлӑха упраса хӑварнӑ. Пирӗн писательсен союзӗнче тӑхӑрнӑ ҫын, вот, вӗсенчен пӗри те никам та Анатолий пек юрланни пулман та эп. Вот, вӗсем ӗнтӗ ҫав ӗҫке-ҫикӗре юрлаҫ пуль-ха, но ҫав вӑхӑтра халӑх умӗнче, общество умӗнче ҫав тери юрланине курманччӗ. Халӑх тӗлӗнсе те кайнӑ, 15 хутчен ал ҫупрӗҫ те пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин.